Hey, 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 how una dey, my people? I don come again with another tori o, with another gist o. Una know say time gist no dey carry last, my people. As the matter dey fall enter the social media space, kpaka, na so time gist dey carry am dey come. My people, no be small wahala, no be small matter. Unto be say, this proud polygamist matter, e no gree finish for ground, my people. Yo, matter come, e don become another one. My people, another one don do gbos gbas o. New, new secret, e just dey open gbos gbas o. My people, May cousin don come out o. This one wey I hear, my people, e shockalize me o. This one don come bring another side again about May. My people, una know say this matter, we dey look go one side o. The way I take talk am, make una no get me wrong, in the sense that we dey look one side when I dey talk, we say we no know the true matter, say wetin really happen, because these two couple, they were living fine, because their marriage was like, you know, the talk of the town. People wey dey close to them say their marriage too dey perfect. Say Yul and May marriage na one marriage wey everybody dey pray say, oh, make our marriage be like this. But suddenly, before Judy Austin enter the picture, dem no know wetin happen, wetin sour, wetin, you understand? Dem say Yul Edochie don friend many women, we don go with many women. Although say we know say Kayamata still dey, but dem say something dey fishy. My people, no be small thing. I go drop the video when e cousin start dey nyama, where e dey talk many things. So even me myself, I shockalize. E let us know say no be Judy Austin na im be the first woman to snatch man. And beside, we just dey talk go one side. Why be say May never wan address the matter? E be like say May dey enjoy this matter, you know, get as e be. Why be say May no just waka comot for the marriage if e no want again? Why be say e no let go? My people, una know say this matter, we dey talk am go this side, dey talk am go this side. Although we don hear a lot of things wey we don gather, una know say na this social media, now we dey hear everything o. When we don hear say May say e no dey marry again, say na Yul Edochie still dey beg am. But this e come make us know say na May dey draw the whole things dey go. Na im dey do do vaga dey go, as in, dey do do vaga all the matter dey go. Na im no let the matter comot for ground. Im dey enjoy. E let us know many things. Say why be say when the thing never happen, May no dey jump from one place to another. Now the thing come give am new endorsement, and e no wan make that endorsement end. E no want make e stop to dey make money. Na im make am this matter now, e no wan come out public, come let us know say, "I am done, I am done." E dey use a bracket code dey talk. My people, how una dey see this matter? Una know say we na women supporting women. Once the truth dey, as online in-law, na we dey talk. But when this guy still dey talk, I come look one side, still look one side, say, ah, these people no be lie. They suppose come out, come address this matter, make this matter finish once and for all. May for let us know say yes, say, ah, really, im don done. Only wetin dey talk say e no accept polygamy, e no accept polygamy. But the thing is still legally. The thing still dey go long, you understand? Your husband still dey do more and more. You no get wetin I dey talk, my people, because Yul Edochie not ready to stop. Okay, imagine now, I mean, when his son die now, e never even reach 3 months when the boy die now. See wetin Yul Edochie go dey post. Even at that, say, maybe the girl was just saying something else, and which we come find out say they say na DNA, and you understand, e dey talk say na plan of May before, make Yul for no accept Star DK, make Star DK for no get something for Yul inheritance. You get, make Star DK for no get access to the mansion. Na im make May plan, make dem go take see fake doctor wey do that thing, wey come show say no be Yul Edochie get pikin, but God don verify her now. God don set her free. You get all those kind stuff of a matter, you get, and you no wan stop. You no want, e dey bring more pain to you. Why don't you just, you know, end it, come out publicly, let the whole world know? You get, abi na really as they dey talk say you dey do am for your selfish interest. Wetin una dey think, my people? Because this matter, e don too legal too much, because we no come know the side wey we dey, we no come know the side wey we dey talk. Because Yul on the other side, na the more, more, more na e dey do. Na the one wey dey provoke May more na e dey do. But that these people dey use us dey catch, I no know, na chase cloud I wan come call am, my people, because a lot of people dey feel pains. You know, this matter, a lot of people, they dey drink Panadol because of May, you understand? Just dey help am dey pass her pain, you get? And maybe on the other side, na cruise they dey get. I no understand that, because you, if na blood dey flow for your body, I believe say that post wey you go post of Judy Austin, when she dey rejoice, dey let us know say God don fight her battle. E never dey necessary for you for fair let everywhere dey lie low first before e dey happen. And May on the other side, we no know how she take dey do, well, wetin she dey do right now, you understand? When wetin online in-laws, all of them dey vex now, say, what is her next action? What is the step she's taking? Is she finally dumping Yul to move forward so that she can train these children well? Abi e still put Yul for one side? Wetin dey dey happen. Dem fit do co-parenting. No mean say their two no dey, dem go become enemy. No, but make she take get her sanity, make she for take dey okay. Because Yul on the other side, e no wan stop Judy Austin, because more more e dey post Judy Austin. Be like say this matter dey make am dey even dey love Judy Austin the more. So my people, wetin una dey think for this matter? Because this one, e don dey shockalize us, e don dey weak us, because we no know the side wey we go really face our eye to. Wetin dey happen, wetin dey sup for this their matter, my people? Wetin una reason for this matter, my people? Before I continue, make I greet my correct correct people wey dey the house. How una dey now? I greet una according to una time. Una good morning, una good afternoon, una good evening, according to where una dey watch me from. If today na una first time una dey come across my channel, una don dey watch me for long, una never subscribe, abeg make una do me favor, make una hit on the subscribe button, make una put the post notification bell on, so that whenever I upload new video, una go be the first to watch. My returning subscriber, twale twale for una, I no take una love for granted o. As una dey support me, na so better better thing go dey follow una. My people, una don see the matter wey I don throway come today, say we don dey tire for this their matter o. Wetin una dey reason? Because online in-law don dey vex say wetin dey sup, because Yul no dey stop. Na because of his son wey kpeme that na make am cease. Now the son now never even rest. See another one wey don rise come again. My people, abeg make una no forget to help me share this video. Make una no forget to like as well. Wetin una dey reason for this matter, my people? Make we gather for the comment section, because this Yul, e don dey get out of hand o. Whether really, as this guy dey talk now, say May be cause problem. You no understand? Na im be the major problem of wetin dey ground. My people, how una dey see? Una believe say this May cousin na truth im dey talk so? When e come dey let us dey know say na May dem go dey question. No be every time everybody just dey bombard Judy Austin, just dey call am witch, wizard. No be she really be the matter. We go ask these two people, because na two of them na im scatter their marriage. No be one person scatter their marriage. Judy Austin na outsider, na im waka come. Na if Judy Austin scatter their marriage, na dem let Judy Austin scatter the marriage. My people, wetin una dey think for this matter? Wetin una reason for this matter? How we go take fish out this matter? Una feel say this matter, e dilute well or e no dilute well? Make una let me know for the comment section, my people. Una know say na wetin we dey gather for the social media space, na I dey carry come here come talk, my people. As I hear am for the social media space, na I say no, my people need to hear am. Make we come, you know, chook our own put. Abeg, make una no forget to help me share this video as I first talk. So una community, so una village people, una no forget to like as well. Make una tell me wetin una think for this matter, because this one don pass, eh? Be careful. And my people, I go dey the comment section, make we gist am together. Make una stay safe. I go see una for my next upload o. Una bye bye yo. Nigerians, make una dey try dey talk truth for once. This una good face for Nigeria too much. This Judy, Yul Edochie wife, make una leave this woman alone. Make the woman drink water drop cup. No be she be first person wey marry her second wife. Dem marry Regina Daniels as sixth, I mean her fifth wife. Una dey go her page, dey comment, "So lovely." You read this one, una go dey drag the woman. She no go do anything. Una don talk. She cannot post on her page again. Wetin dey happen? Make una let this woman rest. How? As for May, look, if marriage just tire you, file for divorce, make you comot. Because you cannot be putting this Yul Edochie every day up for dragging. If you don come online, tell this people say, "Leave the matter. This person na my husband. Me and I go settle." All this many, many matter no go dey. Every day dem go dey ridicule this man online. Dem go dey insult am online. And you be there, you be forming sense. Since this matter start, na so you no dey sit down one place again. Comedians go carry you go their show. Na so you dey move steady. You dey every concert. You dey every show, comedy show. Are you a content creator? Are you a comedian? Wetin you dey find go show? You go show dem go use your husband laugh, sister dey crack joke. You go dey laugh. It's funny to you. It's funny to you that they use your husband take dey crack joke. You go dey laugh. You dey travel up and down. If you are close to your children, you will know, you for know say your pikin dey sick. You for carry am go hospital. If dem check this thing well now, so na you dem suppose dey blame. Dem suppose dey blame me for the pikin wey die. Abi you no know? Your pikin sick for how long? You no know. You dey waka, dey waka, jigbe. Most of una so una papa na dog. All these actress dem wey dem dey comment rubbish. Another, I no wan call una name. But if una no leave this woman alone, if I talk about topic once, I don leave am. But if una no leave this woman alone, this video go reach part 20. I go begin dey call una only useless actresses. Make una no go mind una business. Una dey craze. Some of una so una dey wish make Ned Nwoko come marry una as 10th wife. Una go lick am. But this one, as say he snatch someone's husband. Dem no dey marry two wife. People wey marry two wife no dey Bible. Make una leave this woman alone o. Leave this woman what? Alone. As for May, you love your husband well, dem go dey ridicule your husband every day online. You no fit talk, you no fit make any comment. If na me be your husband, I for don divorce you since. I for don divorce you. Can't hear kata, can't hear kata. I for don divorce you since.